di'ak maluk sira ne'ebé namkari Timor laran tomak, hamutuk fali ho Vicente da Costa iha programa editoriál. Edisaun STL ohin loron publika notísia oin, maski estadu emerjénsia nia laran, maibé STL nafatin atende nia leitores no kliente sira, husi pájina dahuluk to'o pájina ikus. Di'ak maluk sira atu hatene kle'an, mai ita hamutuk, mai ita akompaña diálogu hamutuk ho editór Crisógono Magalhães. Loron di'ak, editór. Loron di'ak. Sin, editór, bele esplika em jerál de'it, hahú ba pájina edisaun ba jornál ohin loron nian, hahú husi pájina dahuluk to'o pájina ikus. Di'ak, dala ida tan, obrigadu ba tempu. Ohin STL, diáriu ohin STL publika iha notísia iha pájina tolu, pájina tolu de'it. Ne'e iha editoriál importante, editoriál ne'ebé mak jornál STL hili ne'e mak Aniceto eleitu ba prezidente PAM foun, maibé iha parte ida, Arão konsidera ida-ne'e la iha koñesimentu. Agora, iha pájina segundu fali, ho situasaun ida-ne'e, ne'ebé mak agora daudaun ita hatene katak deputadu sira iha parlamentu hadau malu. Nune'e Ministériu Sekretáriu Seguransa, Señór Filomeno Paixão husu ba povu atu tun hakmatek relas. Ida-ne'e mak iha pájina 2 STL ninian, editoriál ohin loron nian, Señór Filomeno husu povu atu tun hakmatek iha uma, hodi akompaña prosesu ne'e. Labele hakfodak demais tanba ukun-na'in sira mak hadau malu kadeira, maibé povu atu mantein iha uma, nune'e labele akontese tan situasaun ne'ebé mak hanesan akontese tan iha 2016. Iha fali pájina 9, iha ne'e mós iha opiniaun balu ne'ebé mak, iha opiniaun rua ne'ebé mak iha ligasaun mós ho asuntu ne'ebé mak akontese daudaun ne'e, iha loron hira rua nia laran. Husi opiniaun ne'e, sira maluk hakerek-na'in sira balu haree situasaun. Tanba situasaun Timor agora ne'e ita la'ós ko'alia kona-ba demokrasia, maibé ne'e hanesan fali demokrasia. Agora, iha segundu, husi maluk hakerek-na'in ne'e, Luis Garcia dos Santos, nia hateten dehan Timor-Leste, tensaun polítika bele alta, maibé xega ba violénsia. Ida-ne'e mak ohin editoriál ohin loron ninian, ha'u entrega fali ba belun Filomeno. Di'ak, tanba sá mak ohin edisaun jornál STL fokus liu ba iha headline ne'ebé foti katak Aniceto eleitu ba prezidente Parlamentu Nasionál foun. Di'ak, husi parte redasaun rasik liuhusi enkontru ne'ebé mak iha deside, ne'e hanesan polítika ida-idak redasaun, kada redasaun ninian, ne'ebé hili Aniceto eleitu ba prezidente foun, ho razaun katak situasaun ida agora daudaun akontese iha parlamentu, i ne'ebé mak fó sai iha média sosiál katak Aniceto eleitu ba iha prezidente Parlamentu Nasionál, parte husi CNRT konsidera ne'e hanesan ilegál. Entaun, ida-ne'e interesante tebes, iha ba iha redasaun STL nian, no deside ida-ne'e hodi sai hanesan notísia editoriál ba ohin loron ninian. Tanba ho akontesimentu ne'ebé mak akontese iha horibainrua iha parlamentu, deputadu sira iha parlamentu deside halo eleisaun, maibé sein koñesimentu ba iha prezidente PPN atuál Arão Noé. Tanba ida-ne'e mak oras ne'e daudaun mós públiku sei balun kestiona katak se Aniceto eleitu ona ba prezidente PPN foun, maibé Arão Noé la rezigna an husi ninia, seidauk rezigna an husi nia kargu ne'ebé mak nia asume, signifika iha Timor, iha Parlamentu Nasionál rasik, ita iha prezidente PPN rua. Agora, relasiona ho Jornál da Repúblika ne'ebé publika ona, no dekreta ona katak prezidente foun ba iha prezidente Parlamentu mak Aniceto Guterres. Entaun, será que iha situasaun ida hanesan ne'e ita hatene katak povu sente dúvida tanba prosesu tomak ne'ebé mak la'o iha Parlamentu, públiku kestiona tanba buat hotu-hotu ne'ebé mak akontese ne'e la tuir ona prosesu legál ne'ebé mak husi parte husi CNRT hateten katak destituisaun ba Arão Noé la tuir rejimentu Parlamentu. Tanba vise rua ne'ebé mak atu lidera meza seidauk hetan koñesimentu husi atuál prezidente PPN atu lidera meza. Agora, segundu, parte husi CNRT mós hateten katak desizaun ne'ebé mak bankada tolu halo hodi troka atuál prezidente Arão Noé, atuál prezidente PPN Arão Noé, ne'e viola ona ita-nia Konstituisaun RDTL. Entaun, ida-ne'e mak ohin notísia editoriál STL nian, ba iha pájina oin, tanba ida-ne'e interesante tebes, nune'e redasaun husi STL deside notísia ida-ne'e mak sai editoriál ba ohin loron. Di'ak, obrigada. Bele esplika mós kona-ba Paixão husu ba povu tuir hamutuk ba iha pájina daruak nian. Di'ak, husi iha pájina segundu ninian, Sekretáriu Estadu Seguransa, Defeza no Seguransa, Señór Filomeno Paixão husu katak povu atu tuur hakmatek. Husi títulu ne'e, ita bele hatete katak saida mak Señór Filomeno Paixão husu, tanba refleta ba iha 2016, 2006, ho akontesimentu ne'ebé mak ikus mai halo Timor monu ba iha konflitu ne'ebé mak naruk entre Timor ho Timor. Entaun, relasiona ho akontesimentu ida foin daudauk ne'e iha Parlamentu, ho ukun-na'in sira ne'ebé mak hadau malu kadeira, nune'e Ministru Defeza ne'e husu atu povu tuur hakmatek iha uma hodi akompaña prosesu ida-ne'e. Tanba nia sei fiar katak líder sira sei iha hanoin atu rezolve problema hirak ne'ebé mak akontese iha loron hirak nia laran. Di'ak, obrigada. Ita hakat ba pájina 3, maibé ita haree kona-ba publisidade, to'o iha pájina 8 nian. Maibé ita kontinua ba iha pájina 9, iha programa editoriál ida husi ami, líder hemu tua, povu labele lanu. Ho ida-ne'e karik ita-boot bele fó took opiniaun ka ou komentáriu uitoan kona-ba editoriál ne'ebé ohin loron STL foti. Di'ak, iha ne'e, iha editoriál ohin STL foti husi ami nian ne'e, líder hemu tua, povu labele lanu. Sin. Signifika ho situasaun impase polítika ida-ne'e mak agora akontese, ho hadau malu kadeira ne'ebé mak distintu deputadu sira iha Parlamentu hatudu ona ba iha públiku, husi primeiru dia no segundu dia. Ida-ne'e, ita hatene katak durante ne'e povu fó fiar ba sira. Sin. Sai ukun-na'in, hodi ukun atu lori moris di'ak ba povu. Maibé ho situasaun ida ne'ebé mak distintu deputadu sira hatudu. Ida-ne'e sira la reprezenta ona povu, maibé sira reprezenta ona sira-nia an hanesan pesoál ida iha Parlamentu, ne'ebé mak la iha hanoin atu lori situasaun ida ne'ebé impase ne'e hodi hakotu iha momentu ne'e. Maibé hatudu fali ezemplu ida ne'ebé mak povu kestiona katak ema sira ne'ebé mak ita fó fiar durante ne'e la kaer ita-nia fiar ne'e, hodi rezolve saida mak akontese, maibé sira sa'e ba, sira uza fatin parlamentu sai hanesan fatin ne'ebé mak hodi halo anarkizmu. Tanba ida-ne'e editoriál deside katak durante ne'e ita haree situasaun sira ne'ebé mak akontese, líder sira hanesan ema ne'ebé mak ita la'ós konsidera hanesan ema, sira hemu hela tua, maibé husu povu karik tua ne'e, sira mak hemu, boot sira mak hemu lanu, maibé povu ne'e labele lanu, tanba ema seluk mak hemu, seluk labele lanu. Ida-ne'e mak editoriál ba ohin loron nian, entrega fali ba belun Efigénia, bele. Di'ak, obrigada barak, belun editór. Maluk sira, ida-ne'e mak dada lia badak iha programa editoriál ba iha estúdiu STL TV ohin loron. No ita sei hasoru malu fali, ita sei hasoru malu fali iha loron tuirmai, ho notísia ne'ebé sei la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in, i adeus. Kalau hatimu kuat, perut ikutan kuat.